Jæja, þá skulum við skoða dæmablað 3 og hérna skulum við byrja. Það þetta sýnidæmi hér, við erum að sýna þegar við fáum deildajöfnu þessari gerð hér, eða getum allavega gert tölvun til þess að sýna hún hafi aðeins eina lausn. Og skilyrði sem fórum í gegnum í fyrirlestrónum segir að þetta sé ósköp lítið mál. Að gera þetta, sem sagt, hún á þessu formi hér, I merkt í og F af x, I, og við þurfum bara að sýna það þegar við setjum þennan punktinn á forminu x0 í 0, bara að sýna að f í x0 í 0, að þetta verði ekki neitt óskaplega stór stærð. Það að segja þetta verði bara endanleg tala. Það að segja hallin verði ekki óættilegur, og það næsta sem þarf að gera, þannig að við byrjum á þessu 1 og svo 2, það að rökstyðja að þetta hérna sé samfellt fall, og það beint af augum. Við lítum náttúrulega I og X sem samfelldar breytur. Það á rauntalna ásum. Svo lesa í veldinu I samfellt, 2x samfellt, margfeldi samfelldra falla samfellt, I fimmta samfellt, X fimmta samfellt og summa samfelldra falla samfellt fall, eða mismunur samfelldra falla samfellt fall. Svo lesa það ekki tægt að klúra þessu, þetta samfellt fall. Og þið getið bara svarað því svona. Þetta margfeldi samfelldra falla og summa samfelldra falla. Svo lesa hægri hliðin hér samfellt fall í báðum breytum. Það samfeldi, og samfeldi þarf að vera til staðar í formúlunum, og í þriðja lagi þá má hægri hliðin ekki breytast of hratt með tillit til I, og þá deildi þetta hérna fall og sýnið að það sé samfellt, afleiðan sé samfellt, og við deildum hérna og fáum við df di mínus 5i í fjórða pluss 2x í veldinu I. Þetta samfellt? Já, ályktun. Upphafsgildisverkefnið hefur ein og aðeins eina lausn. Skrifa það. Upphafsgildisverkefnið hefur því eina og aðeins eina lausn. I, og við reynum ekki endilega að finna hana. Það mjög sjaldnast mjög auðvelt. En þið bara beitið þessum rökum hér og þetta, og hafið þá kannski sýnidæmi þetta. Kafla 1.8 með. Næsta sýnidæmi, og hér segir að hér sjáum við 3 lausnarferðla. Fyrir, þetta allt sama hægri hlið en mismunandi upp á skildi gefin. Og svo gefið að deildajafnan hún hafi líka fasta lausnirnar mínus 2, hérna, y jafnt og mínus 2, og hér, y jafnt og 2, svona. Og síðan sjáum við nú bara 1, 0, 8, 0, 6, 0, 4, 0, 2, 0. Sjáum ekkert alla leið. Og svo hafa við hér 0,4, 0,0 og 0, mínus 2,0. Þetta eru 0,1, svona, upp á skildin, og
og við erum að skjóta á hver á lausnunum fer hvert eða hefur upp að skildi þarna svona. Og þar eru ekki skipta máli í þessu. Það sem við erum að segja þegar við fáum svona verkefni að þessi fyrill hérna A, hann verður að liggja fyrir ofan y og 2 því að ferlarnir geta ekki skorist. B, hann hlýtur að vera hér vegna þess að hann liggur hér fyrir ofan 2 og hér fyrir neðan. Fyrirgefið -2 og neðan -2. Og C, það verður að vera þessi hér. Og svo ættum við bara að merkja inn á myndina. Það er A, B, C. Og aftur það að þetta hérna séu lausnir, ekki bara einhverjar áfællur. Þetta séu lausnir á gefinni deildajöfnu, fasta lausnir. Það er þess vegna sem við getum sagt þetta, annars getum við ekkert vitað. Þetta er nú eiginlega alltaf svona á punkturinn með þessu dæmi. Og svo skoðum við þetta hérna, við notum þetta, ég ætla að lesa þetta mikið núna í kafla 2, þannig að við skulum leysa þetta bara hérna fyrir neðan, þetta er upprifjunarverkefni. Það er 1 og 2, fara með þetta niður, þetta er punkturinn eða uppáskildið er 0, 1 og 2. Alla tala 2. Og hérna bara leysið deildajöfnuna eða leysum deildajöfnuna í tvímerkt plús í jafnt á 0 sem í 0 er 1 og í merkt í 0 er 2. Og já, hröðun pluss staðsetning 0, það er alltaf sínusar og kosinusar. Við skulum skoða þetta sem bara lausn. Þannig að segja kenni margliðan eða kenni jafnan. Kenni jafnan, og lesa hann bara beint. Kenni jafnan er r í öðru pluss 1 jafnt á 0. Þáttum hana og fáum r mínus i, r pluss i jafnt á 0. Og þá eru eigingildin, já, r1 er þá mínus i. Ég set mínus 1 þetta inn í jöfnuna, þá verður þetta 0. Og R2 jafnt og í. Eigingildin, skolla það bara það. Og grunnlausn. Það verður þá í 1 er í veldinu mínus í x ef við lítum á uppslunum sem falla af x og í 2 í veldinu í x. Þetta er grunnlausn og nú getum við skrifað hana eða geymt hana svona sem vígur í 1 í 2 og skrifa það náttúrulega upp aftur í x í veldinu í x svona. Það er hún. Og hvað
þau eftir að gera meira. Við höfum eftir að búa til náttúrulega almennu lausnina og almennu lausnin hún þá bara já, það svona ekki að spandera fíinu alveg strax. I C1 Y1 pluss C2 Y2 það sem að þetta eru einhverju fastar C1 og C2 svo segir maður frá því C1 og C2 óákvarðaði fastar óákvarðaði fastar ég segjum bara fastar allt í lagi. Þeir eru óákvarðaðir. Við þurfum að finna formúlu fyrir afleiðinni að deilda bara strax. Epsilon mert C1 í 1 mert og C2 í 2 mert. Hérna skráum við bara upp að skildirverkefnið, fer bara í þetta aftur. Og ef x 0 þá fer í 1 og afleiðan á að vera 2. Þetta gefur okkur, út frá þessu getum við skráð stefnusviðsbút eða sviðslínubút. Og nú ætlum við að finna C1 og C2 og þá setjum við 0 hér inn staðar. Bara að skrifa þetta fyrst, fara hægt. Epsilon í 0 C1 sinnum e-veldinu mínus í 0 pluss C2 sinnum e-veldinu í 0. Þá erum við búin með efrijöfnuna, setjum 0 inn í neðrijöfnuna, fáum e mert í 0, verður þá mínus í C1 e-veldinu mínus í 0 pluss í C2 sinnum e-veldinu í 0. Og þetta einfaldast. Hérna höfum við í 0 og hérna höfum við í mert í 0, þannig að við fáum 1 og 2. Og hérna fáum við 1, hérna fáum við 1, 1 og 1. Þannig að hérna höfum við C1 pluss C2 og mínus í C1 pluss í C2. Þannig að þetta er jöfnan. Og til að finna C1 til dæmis, þá sjáum við að við getum ekki lagt jöfnurnar saman beint. Við þurfum að margfalda í gegn með einhverju heppilegri stærð. Og ætli sé ekki bara þægilegast að margfalda í gegnum neðrjöfnuna með í. Og skulum þá prófa það. Margföldum hér í gegnum jöfnuna með í. Við viljum bara skrifa þetta upp aftur. Efri jafnan óbreytt. 1 C1 pluss C2. Neðri jafnan verður þá 2 í. Og því margföldum þennan hérna lið með í, þá fáum við mínus í öðru, en það er 1. Þess að hér stendur bara C1. Margföldum þetta hér með í öðru, þá fáum við í öðru sem er mínus 1, mínus C2. Og nú getum við svo sem sótt báða stöðlana. Getum við gert þetta í huganum. Ef við leggjum jöfnurnar saman, og rétt, þessi pluss þessi, þessi pluss þessi og þessi pluss þessi, þá fáum við 2 svona og þetta. 2 svona er jafnt og þetta, þannig 1 C1 er þessi summa hér deilt með 2. Nei, þá er C1, hún er, skrifum raunhlutan undan, 1 pluss í 2 deilt með 2, sem við skrifum þá kannski svona. Raunhlutin er hálfur og þverhlutin er 1 í. Eða bara í. Ef við drögum nú neðri jöfnuna lið fyrir lið frá henni, þá höfum við C2 mínus
mínus C2, C1 mínus C1 og 1 mínus I2. Þannig að við höfum 2 svona eins og mismunurinn á þessum. 1 mínus C2. Og til þess að finna C2 þá þurfum bara að finna helminginn af þessu mismuninu. Þess að C2 1 mínus I2 með 2 sem hálfur mínus I sinnum 1 eða bara I. Og þetta passar alveg við það sem kom fram í fyrirlestrinum þegar við vorum að skoða lausn á annars stigs línulegum, venjulegum og lífrænum deildajöfnum með föstum stöðlum, að stöðlarnir hér við verðum að hafa C1 bara samokatala C2 og svo náttúrulega öfugt. Samokatala C2 samoka á C1. Þess að þeir speglast raunásinn. Og það komið, ég ætla að setja það bara hérna, þess að sjá þá. Kassa, C1 hálfur pluss I, C2 hálfur mínus I og bara svona allir að minna mig á C1 greinilega samokatala C2. Svona. Og nú þarf ég að ræða rétt inn, það maður að passa sig. C1 stendur við þann lið grunnlaustarinnar sem með mínus I uppi og C2 stendur við þann lið grunnlaustarinnar sem með í x, já. Þá getum við gefið svarið. Lausn á upphafsgildisverkefninu phi af x hálfur pluss I sinnum í veldinu mínus I x pluss C2 sem var hálfur mínus I sinnum í veldinu í x og þetta raungilt fall. Við setjum bara inn einhverja rauntölu hér og það setjum 5 inn, kemur út úr þessu rauntala. En það sem varst að segja hérna fyrir öll x í r, en það svona viðtekin venja að gefa þetta sem línulega samantekt á kosinus og sínus. Sennilega það bara vegna þess að margir eru óvanir þessum föllum hér. En svona þetta nú bara. En til þess að geta gert það, þá þurfum náttúrulega að vera alveg viss það að kosinus og sínus fyllir deildajöfnuna og við vitum svo sem þau gera það. En það er ekkert að því að athuga það. Við skulum athuga hvort við getum notað kosinus og sínus sem grunnlausn. Og þá best ég taki bara kosinusin fyrir sér. Ef að I kosinus, deildan tvísvar, þá fæ ég mínus kosinus. Þannig að hér kosinus og hér verður mínus kosinus. Jú, það kemur á 0. Fínt þannig hann má vera með grunnlausn. Ég geti rauninni hent þessari og sett kosinus í staðinn, notað kosinus og þessa hér sem grunnlausn. Ef Wronski ákveðið ekki 0. Jæja. Hvað sínus? Ef þetta sínus, svo deilda ég sínus tvisvar og fæ, kosinus og svo önnur alveg þá mínus sínus. Þannig að hér fáum við sínus og mínus sínus, summan 0, þannig að við getum notað sínus og kosinus sem grunnlausn og Wronski ákveða þeirra 0 eins og kom fram í fyrirlestrinótum og þau eru því línulega óháð föll, þess að sínus og kosinus eru fín grunnlausn saman. Og hvernig förum við nú að? Nú þurfum við að hafa á reiðum höndum aljöfnu Euler og við kunnum það. Almennt bara upprífun í veldinu í þeta cos þeta pluss í sín þeta. Við smíðum þetta með því að skrifa út veldröð fyrir kosinus
og veldaröð fyrir sínus og einfölduðum það. Svo skoðum við veldaröð fyrir í veldinu x en settum í þeta í staðin fyrir x, bárum saman stuðla og sáum að þetta er sami hluturinn. Og við þurfum líka í veldinu mínus í þeta og setjum þá mínus þeta hér inn, kósinus er jafnstætt fall, svo þess að við fáum bara kós þeta. Setjum mínus þeta hér inn og fáum sínus að mínus þeta sem er mínus sínus að þeta því að sínus er oddstætt fall. Það er svolítið sama sagan aftur, við þurfum bara að vera með þetta einhvern veginn á reiðum höndum. Og bara alveg eins og vorum að gera hérna rétt áðan, nú höfum við tvær jöfnur og við ætlum að líta á kósinus og sínus sem óþöktu breyturnar sem við viljum sækja. Og hvernig gerum við? Segjum bara að við leggjum saman lóðrétt, segjum til þess að fá kósinusinn, þá segjum við þessi pluss þessi er jafnt og þessi pluss þessi. Þá fáum við 2 kósinusa, það er þessi summa, 1 kósinus og þá helmingun þessari summa. Fínt er. Þá höfum við að kósinus af þeta er í veldinu í þeta mínus í veldinu mínus í þeta deilt með 2. Nú, alveg eins og áðan, hvernig sækjum við sínusinn, þá drögum við liðina í neðri jöfnunni frá og þá fáum við, sínus mínus, í sín þeta mínus mínus í sín þeta, það verða 2 svona stykki. 2 í sín þeta og þetta er kósinus þeta mínus kósinus þeta hverfur. Hér fá í veldinu í þeta mínus í veldinu í þeta. Þannig að 2 svona er þessi mismunur. Þannig að 1 í sín þeta er þessi mismunur deilt með 2. Þannig að við höfum í sín þeta er í veldinu í þeta hvað skrifa ég mínus hér? Sko. Jæja, mínus í veldinu mínus í þeta deilt með 2 og svona, og svo er venja að taka þetta í hingað en það þarf ekki að gera það og flottir. Þá er næsta skref svona setja þetta inn í kassa hérna, svona inn í smiði og það sem við þurfum að gera næst er að liða þessa stærð upp og skrifa hana upp sem raunhluta og þverhluta. Það er að segja allt sem stendur ekki við í fyrir á einn stað og það sem stendur við í fyrir á, stendur við í. Og þá ætti lausnin að detta út. Og svo lesa við höldum áfram sínum að það segir kannski bara frekar viljum, þó hvort sem við viljum það eða ekki, en segjum þetta bara, viljum lausnarfall sem er línuleg samantekt af kósínus og sínus. Svona, það gerist nú. Og þá byrjum við bara með Þá byrjum við bara með jöfnuna hér og reiknum. Svona. Og þá byrjum við. Phi af x, ég ætla að hafa þetta upsilon af því að þetta er svona óklárt en þá. Upsilon af x er, get ég ekki sleppt einu skrefi, allavega er það hálfur sinnum þessi og hálfur sinnum hinliðurinn í grunnlausninni. Það er skrifað þennan kannski á undan og svo þennan á eftir. Þannig við höfum hér, og getum við tekið halva nótt til sviga strax.
í veldinu í x pluss í veldinu mínus í x og tökum halvnótt til sviga eða bara deilum beint með 2. Þá erum við búin með þennan og þá eftir þessi og þessi. Þá fáum við það sem stendur við í mínus í veldinu í x, það þessi hérna, og svo pluss í veldinu mínus í x, já. Í veldinu mínus í x, svona. Þá er þetta nú alveg að verða komið. Við sjáum nú að við erum bara með kósinusinn hér. Þetta bara kósinus af x. Og ef að við tökum mínusinn út fyrir sviga hérna og lengjum með 2i, þá er þetta orðið fínt til að skrifa samt. Ég ætla bara að skrifa kósinusinn strax, hann kominn heim. Og hérna erum við með í, við ætlum að taka mínus út fyrir sviga hér, þannig þá kannski koma inn bara hingað. Og þá lítur þetta orðið svona út, í veldinu í x mínus í veldinu mínus í x. Þetta sama jafnan og ofan. Og svo setjum við 2i hér og 2i hér. Hvernig lítur þetta þá út? Hérna í sinnum í, það mínus 1 og hér mínus. Þannig að þetta plústal og þetta bara sínus. Í öðru mínus 1. Burt með þetta. Vinstra á glerinu. Þannig að þetta verður kósinus af x pluss. Þetta sínus. Og pluss 2 sín x og allt í lagi. Og til þess að vera alveg viss, ætla ég að athuga hvort að þessi deildajafna uppfylli ekki kerfið sem hann gefið. Ég ætla þá best að prófa lausn, prófa lausnina. Þá fæ ég, já, allt í lagi, í cos x pluss 2 sin x. Í mert mínus sin x pluss 2 cos x og í tvímert mínus cos x mínus 2 sin x, veitum bara. Og aðeins aðtók hvort að í mert eða sessat önnur afleiða pluss fallið sjálft sé 0, innan fór cos x pluss mínus cos x, það 0, 2 sin x mínus 2 sin x 0 passar. Þannig að það sem uppsilon pluss uppsilon mert jafnt á 0 uppfyllt, fínt. Svo þarf ég að vera viss að uppsilon í 0 verði 1. Það er það bara hér. Ég set 0 hér, þá fæ ég kosinus á 0 sem 1 og sinus á 0 0 passar. Og að lokum í mert í 0 átti að vera 2. Í mert í 0 átti að vera 2, setja 0 hér inn í huganum. Þetta verður 0, kosinus á 0, þetta passar. Epsilon mert í 0, jafnt og 2, það passar. Svona. Þetta var svona bara aðtók að ég ekki að reikna rétt. Þá get ég sagt fallið
phi af x jafnt og cos x plus 2 sin x fyrir all x bara lausn á upphafsgildisverkefninu í tvímert plus í jafnt og 0 þar sem epsilon í 0 á að vera 1 og hallatælan á að vera 2. Það bara taka eitt fram að akkurat þessar sveifludeildajöfnur svona eins og svona sveifludeild, þegar við erum að skoða jöfnur þessar hérna gerð þá athugum alltaf hvað jafnvægi mínus 4ac og hér fengum við þetta verður minni 0, svo við vorum þetta tilvik 3 að sínusar og kósínusar eru kannski svona sögulega svona lausnaformið sem við vilja hafa. Svo held ég hitt vinni nú á hægt og bítandi og svo þegar við skoðum eigingildi síðar meir þá sjáum við okkur það getur verið heppileg að hafa hitt formið og tvinntölur upp í veldi. Það eru bara kósinusar og sínusar en ef við bara venjum okkur að horfa á það. Síðan ætlum ég að skrifa upp Wronski ákveðu prófið og hvað er grunnlausn, bara skrifa reglurnar upp. Því ég segi réttir að kunna utanbókar þá er að geta séð fyrir sér innihald þeirra og það er nú ekki lengi gert. Það er einhvern veginn voðalega aðgengilega þegar maður er búinn að skrifa þetta upp svona 60-70 sinnum. Nei, þegar maður er búinn að skrifa þetta upp og aðeins að æfa sig. Hér og því að reikna ákveðuna, þess að Wronski ákveðuna, þetta er í 1 og skrifa fyrir neðan það í mert eða 2x og hérna er x í 3 í dálkinum hægra megin og í sæti 2 og skrifa það 3x í öðru. Svo þegar þið takið ákveðuna þá fáðu út x í 4. En í Wronski ákveðuprófinu þá segir að allt í lagi ef að þetta hérna eiga að vera óháða lausnir, kerfið eru delikati, við fáum að þetta eru lausnir og við veitum ekki betur heldur að þetta sé skilgreint fyrir öll x í r en í Wronski ákveðuprófinu segir við fáum út 0 ef við stingum með 0 í. Ef að Wronski ákveðuprófi gefur að eitthvað er 0 þá eru það línulega háðar en þær eru það ekki. Það er alveg greinilegt, það er ekki línulega háðar. Þið setja bara inn eitthvað annað en 0, þá fáið þið 1 hér. Þannig að það er bara eitthvað að þessum punkti þegar x er 0. Og hvað er að? Málið er, og það er það sem þið að velta fyrir okkur, er að það er ekki gefin eitt kerfi. Það er ekki gefin eitt kerfi. Kannski lítur það svona út. X hér, epsilon tvímert plus eitthvað fall hérna, einn á móti 7 epsilon mert plus 3 epsilon jafnt og 5 eða x í öðru, eitthvað svona. Wronski ákveðuprófið virkar bara ef að stendur 1 fyrir framan epsilon tvímert. Þannig að til þess að mega nota Wronski ákveðuprófið þá þarf að staðla jöfnuna að deilast þar í gegn með x. En leiðum að gera það, hérna, deilir í gegn með x, nú þá er x jafnt á 0, ekki í lausnarhómi kerfisins, þar að segja x má ekki vera 0. Bara málið er að við erum ekki með nægar upplýsingar til þess að ákvarða þetta. Það er eina sem þetta þýðir og ég bara að setja þetta dæmi fyrir svo að þið pælið svolítið í Wronski. Og svo er hér dæmi sem þið eða skoða og þetta er ekki stöðluð annarstigs deildajöfna. Það er nefnilega x í öðru hérna framan í tvímert. Í Wronski ákveðuprófinu verður að vera 1 eða þá skrifa maður ekkert sem er 1 í margföldunar hlutleysan og þurfum að deila hér gegn með x í öðru. Þar með höfum við útilokað það að x jafnt á 0 megi vera með. Þannig að skrifið bara þetta. Ég gaf upp í síðasta fyrirlestrinum að formúlu fyrir stuðlánum. Þetta er
gefa með formúlu sem notuðu fylgjareikninga í og þetta gefa með formúlu og vonandi fyrir nú ykkur að geta leyst þetta verkefni bara með að stilla upp stöðlunum sem eiga að vera við lausnafallið. Þetta er það sem kemur á eftirsetningu 2.1.4. Hvernig er almenna lausnin? Hvernig er útlitað henni? Ef þetta er 0, sýni með að stinginu stöðlana, lausna þessu uppaskildisverkefni að þetta verður bara ekki 0.